Yes, reka nongere mbifurize amahoro n'imigisha, reka nongere mbifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe muryango mugari wa TV Dunia Nikote. Tugarukanye icyitwa updates, tugarukanye icyitwa ubwino nyamuneka budasanzwe utasanga ahandi uretse hano kuri TV Dunia Nikote. Ni byinshi rero tugarukanye nabyo. Intambara ikomeje kugenda ihindura isura mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko nanone ubwumvikane igisirikare cya FDNB aricyo gisirikare cy'u Burundi biravugwa, ndetse kandi biremezwa yuko imikoranire iri hagati yacyo n'igisirikare cya FARDC ishobora kuba yahagarara mu gihe gitoya. Perezida Evariste Ndayishimiye ngashobora kuba yahunze igihugu. Ese ibi byaba byatewe n'iki? Byose turabyinjiramo tumenye uko bihagaze muri rusange. Ni Perezida Evariste Ndayishimiye biri kuvugwa, ndetse kandi biri gukekwa yuko ashobora kuba yahunze igihugu. Ibi bibaye nyuma yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse kandi n'ishyaka rya CNDD-FDD hakomeje kugenda humvikanamo icyitwa umwuka w'urunturuntu ukomeje kugenda ututumba hagati mu ishyaka rya CNDD-FDD. Ni ishyaka rya CNDD-FDD rikomeje kugenda ryumvikanamo imyivumbagatanyo. Ni ishyaka rya CNDD-FDD rikomeje kugenda ryumvikanamo ibibazo byinshi bitandukanye byiganjemo ubugambanyi, nyuma y'uko Perezida Evariste Ndayishimiye akomeje kugenda yikanga kudeta. Biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko uyu munsi ashobora kuba yahunze igihugu. Ese ibi byatewe n'iki? Birenemezwa yuko kandi ku ruhande rw'inzego z'igisirikare cy'u Burundi hari bamwe mu basirikare b'igisirikare cy'u Burundi bagiye kwamburwa impeta cyangwa se bagiye kwamburwa amapeti bahawe n'igisirikare cya FDNB. Ni nyuma y'ubugambanyi bukomeye igisirikare cya FDNB gikomeje kugenda gikekwaho ndetse kandi gikomeje kugenda kivugwaho. Abitwa ba General Prime Niyongabo ndetse n'abandi batandukanye baratungwa agatoki mu mugambi ukomeye cyane wo guhirika Perezida Evariste Ndayishimiye ku butegetsi. Ni ibibazo bikomeje kugenda byiyongera, ni ibibazo bikomeje kugenda bihindura isura uko umunsi ugenda uzaza undi, ndetse kandi uko bihindura isura niko bikomeje kugenda byibazwaho na buri muntu wese. Bati se ibi bintu biraza kurangira gute? Benshi bibaza bati ibi bintu nibiza kuba gaterera nzamba ka nyina wa nzamba nibikomeza kuzamba bizamba na mwene nzamba ari we Perezida Evariste Ndayishimiye biraza kugenda gute? Turaza kwikoza ahitwa Rutana abaturage basakwasatswe, ndetse n'ahitwa za Ruyigi ni abaturage basakasatswe mu gihugu cy'u Burundi bari gushinjwa yuko bashobora kuba bafite intwaro bagize gutya rwose ngo baryamyeho. Ni mu gihugu cy'u Burundi icyitwa intambara ikomeje kugenda itekerezwa ndetse kandi ikomeje kugenda ikekwa. Ni nyuma yuko umutwe wa Red Tabara urwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi biri kuvuga yuko ukomeje kugenda utera intambwe ukorana n'icyitwa umutwe wa Red Tabara usanzwe uzwi urwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ni mu gihe kandi ibi byose bikomeje kugenda biba mu gihugu cy'u Burundi, ishyaka rya CNDD-FDD rivuga yuko ngo bamwe mu badede bagenzi ba Perezida Evariste Ndayishimiye, ngo Perezida Evariste Ndayishimiye ngo abizi neza yuko bahari bafite n'umugambi wo kumukura ku butegetsi, ariko nawe akavuga yuko akomeje kubaka ingamba z'ubwirinzi cyane ku ruhande rw'ishyaka rya CNDD-FDD rikomeje kugenda rikekwaho byinshi. Nyamuneka turaza kwikoza ahitwa muri Cibitoke mu mujyi wa Bujumbura icyitwa umutekano ukomeje kugenda ukazwa cyane. Ni umujyi wa Bujumbura ahitwa za Cibitoke, icyitwa abaturage bakomeje kugenda bagira gutya umunsi ku munsi. Uko umunsi ugenda uzaza ni mu masaha n'ijoro, buri rugo rukisanga ruriho umusirikare, bivuga yuko mu gihugu cy'u Burundi ibintu byakomeye ndetse kandi byahinduye isura. Ni igihugu cy'u Burundi kandi bivuga yuko inzego zitandukanye, inzego z'umutekano, icyitwa imbonerakure, abaturage bakomeje kwandikira Perezida Evariste Ndayishimiye bamusaba guhagarika ubufatanye buri hagati ye n'icyitwa imbonerakure. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye bikavuga yuko ibi byose akomeje kugenda abiterera iyo
avuga yuko ngo ubufatanye hagati y'icyitwa Pruta hagati y'icyitwa imbonerakure na leta y'igihugu cy'u Burundi butagomba guhagarara. Ibi bibaye nyuma yuko ngo icyitwa imbonerakure zikomeje kwishingikiriza yuko zahawe uburenganzira na Perezida Evariste Ndayishimiye. Icyitwa imbonerakure zikaba zikomeje guhungabanya kubabaza bya hafi abaturage bakomoka ngo mu bwoko bw'abatutsi mu gihugu cy'u Burundi, bakomeje kubabazwa cyane n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi bibaye nyuma yuko abaturage b'igihugu cy'u Burundi abenshi muri bo bakomeje kuvuga bati twebwe Perezida Evariste Ndayishimiye icyitwa ingengabitekerezo y'ivanguramoko yimitse cyane binagaragara muri guverinoma ndani ya ndani. Ibi ni ibintu bigomba guhagarara kuko ibintu bikomeje kuzambonetse kandi bikomeje no guhindura isura uko umunsi ugenda uzaza undi mu gihugu cy'u Burundi. Ni mu gihe kandi tukiri muri Bujumbura cyangwa muri situwasiyo y'umutekano, nyamuneka situwasiyo y'umutekano, abaturage barenga 67 ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi mu mujyi wa Bujumbura bafunzwe bazira gucumbikira bamwe mu baturage bakomoka muri Kongo, by'umwihariko abanyamurenge, nyuma y'uko leta y'igihugu cy'u Burundi yihanangirije abaturage b'igihugu cy'u Burundi bababwira yuko batemerewe gucumbikira bamwe mu banyamurenge bakomoka muri Sud Kivu muri misozi y'Iminembwe. Ni nyuma y'uko abanyamurenge bakomeje kugenda bashinzwa kwifatanya bya hafi n'umutwe wa Red Tabara urwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Turabyinjiramo ndani ya ndani, tujyane ku ruhande rw'icyitwa abaturage b'igihugu cy'u Burundi. Ku ruhande rw'icyitwa abaturage b'igihugu cy'u Burundi bakomeje kuvuga yuko ngo nubwo bashinzwa kuba bari kwifatanya n'umutwe wa Red Tabara, kuba bafitanye ubufatanye n'umutwe wa Red Tabara, ngibi Perezida Evariste Ndayishimiye ari kubishingira kuri bamwe mu bafite imiryango yahungiye mu bihugu byo hanze. Bamwe muri abafite imiryango yahungiye mu bihugu byo hanze bikavugwa yuko aribo bakomeje gutungwa agatoki mu gukorana n'umutwe wa Red Tabara. Dusubiranamo kandi ibi bintu tubijyanamo neza, mbibutsa yuko abashinzwe gufatanya n'umutwe wa Red Tabara biratangazwa kandi biremezwa yuko benshi muri bo ngara bakomoka mu bwoko bw'abatutsi bakomeje gushinzwa gushyigikira umutwe wa Red Tabara. Bikanavugwa yuko abenshi muri bo ngara bakomoka mu Burundi bafite imiryango yahungiye mu bihugu byo hanze bya hano muri Afurika y'Iburasirazuba no hanze ya Afurika y'Iburasirazuba. Akaba ari nayo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye ari guca akabogi cyangwa ari gushaka inzira yose ishoboka agaragariza abaturage yuko mu gihugu cy'u Burundi harimo umutekano muke cyangwa se ibintu bikomeje gukomera, bikomeje kumubana agaterera nzamba ka nyina wa nzamba wa mwende nzamba Perezida Evariste Ndayishimiye. Nyamuneka ibi byose turabyinjiranamo rero. Imisozi ahitwa za Mwange, imisozi ahitwa za Kavimvira, imisozi yahitwa za Kiriba, imisozi ya za Runingo, igisirikare cy'u Burundi cyamaze kwishyitamo abasirikare. Ni nyuma y'uko bivuze yuko ahitwa Rugogo muri Shabunda abasirikare b'Abarundi bamaze gufata umwanzuro wo gukuramo impuzankano zabo bakirukanyira mu bice byinshi bitandukanye byo muri Sud Kivu. Nyamuneka ibi byose tubyinjiranemo neza, tujyane mu misozi yahitwa za Warikare. Aha ndagukoza ahitwa Ishunga, mugarure Impafi, mugarure Nyamiyanda, aho Abarundi bari kwisuranamo na za Wazalendo n'abasirikare b'Abarundi bamaze kwanga gukora icyitwa advance, n'abasirikare b'Abarundi bamaze kwanga gukomeza kwataka uruhande rw'umutwe wa 23 muri Warikare. N'abasirikare b'Abarundi 2386 bari bateguye kwinjira mu isatira Pinga bari kumwe n'abacancuro b'Ababiligi n'abacancuro bakomoka muri Amerika y'Amajyepfo baba Blackwater. Abasirikare b'Abarundi bamaze kwanga kwegera muri ibyo bice. Byatewe n'iki? Byatewe n'uko ngo abasirikare b'Abarundi ku mirongo y'imbere ku rugamba Evariste Ndayishimiye ngo yamaze gusa naho abatangamo igitambo. Perezida Evariste Ndayishimiye ngo yamaze gusa naho
abatangamo igitambo asa n'aho abagurisha, bikavugwa yuko ku rugamba abasirikare ba FARDC bari gutererana abasirikare ba FDNB. Ibi rero byatumye bamwe mu basirikare b'Abarundi mu bice bya Sud Kivu nkangaha imisozi za Mayimingi twagarutseho kare nababwiye yafashwe n'umutwe w'Intare zarambwe muri Shabunda. Biravuga yuko aka gace ka Mayimingi katanzwe n'abasirikare ba FDNB. Ku ikubitiro abarenga 9 bamaze gutabwa muri yombi, abenshi muri bo bafite n'amapeti akomeye mu gisirikare cy'u Burundi, boherejwe ku butaka bwa Kongo bashinzwe gushyigikira ingabo za M23 mu koherezanya ubutumwa bwo gutanga ripoti y'uburyo urugamba rwamaze gushushanywa n'icyama cy'Intare za Sarambwe n'uburyo Alliance Fleuve Congo. Nyamuneka abasirikare b'Abarundi bakomeje gushinzwa gutanga ripoti ku ruhande rwa Alliance Fleuve Congo ba 23 ku kuntu urugamba rukomeje gutegurwa. Bikavugwa yuko nyuma yuko abasirikare bakomeye ba FARDC bamaze kumenya amakuru yuko abasirikare b'Abarundi bakomeje gutanga amakuru y'ukuntu urugamba ruteguye, bikavugwa yuko bamwe mu basirikare ba FARDC bakomeye barimo n'umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, harimo namwe mu bayobozi ba leta Kinshasa. Bikavuga yuko bakomeje guterwa agahinda bikomeye n'uburyo abasirikare b'Abarundi bakomeje kugenda batanga ripoti y'uburyo urugamba rwateguwe, dore yuko operasiyo nyinshi ibyinshi muri byo biri gutegurirwa mu gihugu cy'u Burundi. Bikanavugwa yuko indege iri mu bwoko bwa CH4 drone iherutse kuraswa ngo yari yatanzwemo ubutumwa amasaha iri buhagurukire muri Bujumbura, igahita yerekeza mu misozi yo muri Kongo, igahita ikubitwa inshuro n'uruhande rw'umutwe w'Intare za Sarambwe. Bikavuga yuko ari nayo mpamvu ibitero by'indege za FARDC aka kanya byamaze guhagarara, nyuma yo kumenya yuko ibi bitero by'indege za drone bagabaga ahitwa za Rugezi na za Mikenke, indege zaturukaga Bujumbura zamaze guhagarara nyuma yuko bamwe mu basirikare b'Abarundi bari gutanga ubutumwa, bari gutanga amakode n'amakode, bari gutanga n'amasisiteme. Bikavuga yuko ari nayo mpamvu sisiteme z'ikibuga cy'indege cya Bujumbura Mayikondada International zikomeje kwinjirirwa n'uruhande rw'umutwe w'Intare za Sarambwe. Izi sisiteme rero kwinjirirwa, bikavuga yuko ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi aribo bari gutanga ubutumwa, abari gutanga message ku ruhande rw'Intare za Sarambwe, uburyo operasiyo ziba zateguwe n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC n'aba bacacu bari kwifashishwa mu guhagurukiza indege. Ntambara ikurikiyeho ni intambara y'igisirikare cy'u Burundi n'igisirikare cya FARDC biri kwisubiranamo. Benshi baribaza bati rero iyi ntambara yatangiye ubwisubiranamo hagati ya FARDC n'igisirikare cy'u Burundi iraza kurangira gute? Ko bivuga yuko ibi bintu byateye inkeke, byatumye uwitwa Perezida Evariste Ndayishimiye aka kanya ataryama adasinzira. Aka kanya nawe ufite ikibazo cyo kwibaza ati ibi bintu ndaza kubigenza bite, ndaza kubigenza ne ko bikomeje kunzambana, ko bikomeje kumbera ikibazo gikomeye cyane uko umunsi ugenda uzaza undi. Nyamuneka nimwumva nsetse nimukagira ngo mazatse nishimye, nimwumva nsetse nimukagire ngo mba nishimye. Ikibi ni cyiza ngakabi gasekwa nk'akeza di. Nyamuneka igisirikare cy'u Burundi nagiye mbabwira mu nkuru zidasanzwe twagiye dukorera kuri kino kinyamakuru, mbabwira nibyo igisirikare cy'u Burundi kivanzemo, mbabwira nibyo igisirikare cy'u Burundi gikoze gufata umwanzuro wo gusinyana amasezerano na Perezida Kisekedi Shirombo wo kumufasha kurwanya umutwe wa 23, mu gihe umutwe wa 23 wowe wavuze uti twebwe turabizi ibyo leta Kinshasa ishaka, turabibona ibyo leta Kinshasa iri gukora, twebwe nitujya kwihorera tuzihora mu buryo bwa kinyamwuga. Ubu aka kanya leta y'igihugu cy'u Burundi iri kwikanga yuko umutwe wa 23 ushobora kuba wafatanya na Tabara bakaba bakuraho ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi bintu rero Perezida Evariste Ndayishimiye araza kubikemura ati? Nyamuneka arabikemura ati ko byamuzambanye. Niba kuko mu gisirikare cy'u Burundi FDNB bavuga bati abasirikare boherejwe muri Kongo
baragendera ku ngengabitekerezo y'ivanguramoko. Abasirikare ubwabo nabo bakaza kuvumbura koko iki kibazo gihari, ko perezida Evariste Ndayishimiye akomeje kohereza abasirikare agendeye ku ivanguramoko. Ibyo bintu wongera ubitekerezeho, ushinga agati wongera ushingura kandi wongera ugashingure, ugatunga kuri perezida Evariste Ndayishimiye, ugatunga kuri Kisekedi Shirombo. Bamaze gufata umwanzuro wo gukorana n'icyitwa FDLR yavuye mu Rwanda muri 1994 ikoze jenoside igahungira mu bihugu byinshi bijyana muri Afurika y'Iburasirazuba no hanze y'Afurika y'Iburasirazuba. Aka kanya ihurizo rikomeye icyitwa Alliance Fleuve Congo ba 23, icyitwa MRDP twirwaneho, bakomeje gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo noneho ibyari ukohereza abasirikare b'Abarundi muri Congo bibe noneho kuba perezida Evariste Ndayishimiye aba ari kohereza imisada abasirikare mutwe wa 23, kuko biravuga yuko agace ka Mayimingi ku munsi w'ejo muri Shabunda nyuma yuko gafatwa abasirikare barenga 100 b'Abarundi biripotinze mutwe wa 23. Bikavugwa yuko ahitwa Imaremo ku munsi w'ejo abasirikare b'Abarundi bambaye imyenda ya gisivile, Imaremo ni muri Warikare, agasozi kitegeye umusozi wa Mweso muri teritwari ya Masisi, kakaba hagati ya Karembe n'ahitwa Peti na Burayi. Biravugwa yuko ari abasirikare muri kariya gace biripotinze baje bakabaririzaho umutwe wa 23 uri bakagenda kuri telefoni bagahita biripotinga mu cyama cya 23. N'icyuho gikomeje kugaragara mu gisirikare cy'u Burundi, n'icyuho gikomeje kugaragara muri leta ya Kinshasa, n'icyuho gikomeje kugaragara mu ishyaka rya CNDD-FDD, icyuho kidasanzwe leta ya Kinshasa kwikuramo biri buze kuyibana ikibazo gikomeye cyane. Nyamuneka ibibazo bikomeje kugenda byiyongera, ibibazo byakomeye cyane. Nk'ubu ahitwa Rungutu hafi y'umuhanda Route Nationale 5 uva Bukavu werekeza Uvira, imisade y'abasirikare b'abakomando intare za Sarambwe zamaze koherezwa mu buryo budasanzwe. Bikavugwa yuko impamvu intare za Sarambwe ahangaha hitwa Rungutu ku muhanda Route Nationale 5 zahazanye abasirikare bamaze kumenya ubwumvikane bukeya buri hagati y'abasirikare ba FARDC bari mu misozi ya za Kiriba, za Kawezi na za Kavimvira, bakomeje kwisuranamo. Ibingibi biri kuba bitewe ngo n'icyuho gikomeye perezida Evariste Ndayishimiye yashyize mu gisirikare cya FDNB. Icyo cyuho gishingiye kuki? Icyo gishingiye ku ivunguramoko ryayogoje igisirikare cy'u Burundi, cyayogoje leta y'igihugu cy'u Burundi. Aka kanya perezida Evariste Ndayishimiye ari kwibaza icyo cyuho kukivamo bimeze gute. Binavuga yuko hagiye kubaho inama idasanzwe igiye guhuza abasirikare bakomeye b'igisirikare cy'u Burundi. Ibibazo bikomeje kugenda bigaragara mu gisirikare cya FDNB byiganjemo ivanguramoko rigamije kuvangura abasirikare ku bwoko bumwe cyangwa ubundi, ku gace bavukamo cyangwa kandi rigomba guhagarara. Ariko bikavuga yuko uwitwa perezida Evariste Ndayishimiye we akomerewe cyane kandi agoberewe nyuma yo gusanga yuko nubwo ibibazo bikomeje kugenda bigaragara, hari bamwe mu basirikare ba FDNB bafite imiryango yabo yahungiye hanze ikomoka mu bwoko bumwe bwajujubijwe mu gihugu cy'u Burundi. Bivuga yuko iki kibazo igisirikare cya FDNB leta y'igihugu cy'u Burundi kuzakikuramo bizafata imyaka n'imyanya. Ibi ni ibibazo bikomeje kugenda biba ikibazo, ni ibibazo bikomeje kugenda byiyongera, ni ibibazo bikomeje kugenda bizamba, binazamba bizatira mwene Nzamba witwa perezida Evariste Ndayishimiye. Impamvu mwita mwene Nzamba, byamuzambanye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Deployment arazikora, abasirikare bakiripotinga, bagahunga urugamba, bakarasana ubwabo, bagatanga ripoti y'uburyo urugamba rwateguwe. Impamvu byazambanye mwene Nzamba perezida Evariste Ndayishimiye Alias Never yamaze guhunga igihugu aka kanya. Biravuga yuko perezida Evariste Ndayishimiye
nyuma ya operasiyo yari yateguwe idasanzwe yuko ashobora no kwicwa, yuko bamwe mu basirikare harimo n'abasirikare bakomeye bashobora kumugubanura, yamaze gufata umwanzuro wo guhunga igihugu cy'u Burundi. Ubu biravugwa yuko perezida Evariste Ndayishimiye ari mu gihugu cy'Ububiligi nyuma yo kwisanga ngo yatezwe akagozi na bamwe mu basirikare be. Bikavuga yuko kandi perezida Evariste Ndayishimiye amaze n'iminsi myinshi atari kumvikana n'umugore we. Biravuga yuko perezida Evariste Ndayishimiye yagiye muri message za WhatsApp z'umugore we, akaza gusanga ngo hari bamwe mu bantu perezida Evariste Ndayishimiye yita abagambanyi ngo bari kugenda bandikirana n'umugore we uko umunsi ugenda uzahaza undi. Niyo mpamvu muri kumva perezida Evariste Ndayishimiye uko umunsi ugenda uzahaza undi akomeje kugenda agira inzinduko za hato na hato. Izi nzinduko cyangwa se rero ukugutembera nta kindi kintu kiganje. Noneho biravugwa yuko ngo perezida Evariste Ndayishimiye yateze bisi yamukuye mu gihugu cy'u Burundi ikamwerekeza mu gihugu cya Tanzania, atabwiye umugore we ahagiye, atabwiye abasirikare be ahagiye. Biravugwa yuko yajyanye n'abasirikare bagera kuri 3 nyuma yuko perezida Evariste Ndayishimiye ngo amaze iminsi ataryama adasinzira, ibibazo byaramubanye n'ibibazo. Ariko nyamuneka reka mbifuriza amahoro n'imigisha bikomoka kuri Nyagasani, uwayavuga niyo yarangiza. Mukomeze mugire amahoro, impagarike n'ubugingo mu mitima yanyu. Mbibutse ko mu gihugu cy'u Burundi ibintu bikomeje guhindura isura. Mbabwira nti niba utarakora subscribe kugira ngo icyitwa reporter Sasi na Majeruhi ku bibazo bikomeje kugenda bigaragara mu gihugu cy'u Burundi, ku makuru adasanzwe no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba uri gucikanwa cyane. Murakoze cyane inshuti z'akadasohoka.